طيب, иужь дыдэу мис модэ еухыж щӏэныгъэлӏым и псалъэ. Аят Къурӏэным щыщу. سبحان ربك фощӏэрэ رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Адэкӏэ сыт? والحمد لله رب العالمين. Лӏо абы щӏиуха? Лӏо аятым къикӏыр? سبحان къикӏыр дощӏэрэ? سبحان ربك. ما شاء الله. Уи Тхьэр хэӏэтыкӏащ, уи Тхьэу къаруушхуэ зыбгъэдэлъ. Сыт зыхэӏэтыкӏар? عما يصفون. Абыхэм къафӏэщӏым, абыхэм къащыхъум хэӏэтыкӏащ. وسلام على المرسلين. Сэлам ирех, хэт зрихыр? Лӏыкӏуэхэм, бегъымбархэм. Е фӏыщӏэ ещӏыж, Аллахь Тэхьэлам фӏыщӏэ хуещӏыж. Япэр модрей щӏэныгъэншэхэм жаӏэм хиӏэтыкӏри, итӏанэ лӏыкӏуэхэм жаӏэр къыдищта. Лӏыкӏуэхэм жаӏэр къадиӏыгъа, сэлам яриха. Мо щӏэныгъэншэхэм Аллахьым хуэмыфащэ хужаӏэ жери зыхиӏэтыкӏри, итӏанэ мо лӏыкӏуэхэм сэлам ярихащ, абы щытмэ Аллахьым хуэфащэм жаӏэра жызыӏэр. والحمد لله رب العالمين. Ара дызыхуейри, Аллахьым и фӏыщӏэ, Аллахьым и шыкур. Мы аятым кӏэщӏу къыхэтхыр зы тӏу жытӏэу тхын. Аятым къыхэпхыфыну. Зы. Япэрауэ, щӏэныгъэншэхэм Аллахьым хужаӏэ, Аллахьыр абы зэрыхэӏэтыкӏар. Етӏуанэр, лӏыкӏуэхэм къахьар зэрыпэжыр, ари ди фӏэщ хъун зэрыхуейр. Ещанэр, лӏыкӏуэхэм сэлам яхын зэрыхуейр, пщӏэ яхуэщӏын зэрыхуейр. Абыхэм я цӏэ жыпӏэу щытмэ, алейхи сэлам, алейхи сэлату уэсселам жыпӏын зэрыхуейр. Е зэрыжаӏэр. Асма уэ сыфатым ехьэлӏауэ а лӏыкӏуэхэм къахьам и пхэнжу хэт сыт жиӏэми ар умыдэнщ. Асма уэ сыфатым ехьэлӏауэ а лӏыкӏуэхэм къахьам и пхэнжу хэт сыт жиӏэми умыдэн. Иджыри зы Алыхьым ущытхъуну, фӏыщӏэ къыхуэпхьыну къызэрилэжь. Фӏыщӏэу щыӏэм я нэхъ инри сыт? Алыхьым къыпхуищӏам я нэхъ ин дыдэ сыт? Иман. Алыхьыр бгъэзакъуэу зэрищӏара? Абыкӏэ фӏыщӏэ хуэпщӏын. Мис ахэр къыхыбохыф а аятым, нэхъыби къыхэпхыфыну, ауэ абы щыщ.